VENGIO de ranoi. Iam estis barbiro nomata LEANCIA Jia Shou en Wu gubernio an Hui provincio. Lia capo estis tiel pinta jela verto kiel tiu de cervo, ca iliai oculoi estis tiel mau grandai kiel tiu ide rato. Li estis exter ordinare mal bela, sit la ex terra mal estis nenio compare cun lia malitza coro. Liciam emis quereli cae chantagi. Li neniam provis plibonigi sia in conduton cae sintenon. Li estis ancao tre avida. Liai preferatai mangiajoi estis ranoi, kiuin lacinoi nomas, cocoi del campo li tutte ne povis mangi sen ranoi. Li ancao si povis cuiri ranoin an multai metodoi. Li havis multain amicoin, kiui estis ne mauplifiai olli. Iri ciui laudis, che la ranoi cuiritai de leang tia estas plei bon gustai. Ju pli la frande muloi laudis lin, desplida pli ranoi li mortigis, quas la ranoi estus liai malamecoi. Litiel agis, cis li atingis quartec jaroin. Iu nocte, apenau li dronis en profunda dormo, li exentis jucon en la tuta corpo. Li vecigis cae vidis, che lia tuta litto estas plena de ranoi. La rano i covris la lit covrilo in kai capcusenon. Cie estis ranoi. Strange, li murmuris al simem. Bonege, mi sias bone, cio mi faru contra ili. Li captis la rano in kai metis ilin en la caudronon. Ciam li revenis en la dormciambron, li trovis che la litto est ascovrita de plida ranoi. Leang trapassis la tuta nocton por la ranoi. Li sencesse captadis ilin de la litto. En la sequa tago, li au plurain amicoin, cae diris al ili, cieu li pasigis la nocton captante ranoin de la litto. Sed liai amicoi neniel bovis imagi pritio subite leans in captis iela sutro. Jen revenas la ranoi, li criis. Mi viras nenion, diris unu eul amicoi. Jen citie, estas rano sur miai brovoi. Nun alia estas a miai haroi. Leang terurigis, cai ancau liai amicoi confusigis. Ili ne povis vidi ec ombron de la ranoi ili nur vidis che le ancuregas varactas kai per rasilo forras assia in haroin in kai brovoin ili vidis neniun ranon eble li frenesigis ili frustris ec detiam leang vidis rano in attaccanta ilin ciutage. Li provis sin defendi per la rasilo, sed la rano i sencesse venis li pettis che li heupu, sed neniu cromli capablis vidi la tie onomata in ranoin li vivis frenese ses monato in antau ol morti fin fine Chuli estis el cerpita an baractoi contra la ranoi chula ranoi sing vengis au chuli frenesigis nenius sis pritio Sed ciui comprenis bone, che se li necu irus tiel multe da ranoi, ni ne suferus tie uterure.